Haste hakutar genangai borong dimani bisingtino palaijaka thithangja bubagra krit bikram manikko debormani ashima shal bubagrani ashima shalorege juda motha bodolbai baksa tongkosongtone lukurokbo juda samungputang naharmani bisingti osal palailaikha abo haikino tipramothni YTF ni working president Prosmi debormate shikla bodoni loa jongbai bubagrani ashima shalorege khongsi srinnu khungno ma sinjorani kombolrok bagai chuba juriwika khoi champahor amsayo Sungguh saya mana sini tiba hastewo raja surasi 184 জন রাজা তো উনি এর খুব খানা খানা হে দিবা তিনি sini tiba hastini 185 নাম্বার রাজানি ini asana sa o asana salor goi sungtini kompol bagai jungta ini harabo sini na adini kompol bagai amai bo dolok no phai amahai ni noko subamung ripekatini oje ki bikram asemani salno rugui tibramothani bo hairok nung matong tabuk je tini sini bubagra tabung ni je bubagra sini bubagra putu kishun manikoni ufa kirit bikram kishun manikko debamani asima sal sumung bini asima salo rangsari sa bai me phano jeman to sini bising to sum khadong khaja kai tini nori kutung bangai phe jaban sa yasa so raja no saimana bla raja ni go bini sini tabung ni je raja o raja ni bufani asaimani salno Rugoi sireng nonori kutung bak phane phayo ya sak de hindi bina asema sal dini raja ni ragi raja ro no khana na no kha bo raja no kha sa na abo mai ya ko na tabi raja ni buto bubagra bir bikram no ko no khana nono tini kusangmani jorabo sabo tamuri phaidano Monda ongko chan thingam raja phayo ongko kutuano nung boba hairong matong hatabu hamjak wang agiba hamjak jang bong no raja na agiba hamjak jak raja na yakare nyong ma haron sungonyo tamtinggo bujikda agi raja khai thikai tong tanu sungno hambai woi samung muka ham sabo makan masum mo huba haba makayo taga hubo khanya kirikha haba khanya kirikha ta khota mo din ka hamniya bora buri din bisingkha sugrok aptesi nung boba hai joto nini oro phai komol bak phairong no boba hai hambai jotna yu yaluk sang ang jotna hamai yu nong nang jotna an bukha kufo nong bagai nung pata rok le madaman mang basa kha jama kha Tawan pura thima basa kalimeta laga sama khaliang laga sakwa liya pura ni bela ka na ang mayang thangka apina ta salo pharita mairok ma saitong Sita mahan ta buti bahon mon dino manukha ni khabar ya matung ta han bar ma hajuna tong no besok ka sa tong logi wa ako ba ma sa tong ang bai ko abon ma hai chi wa ma hai matung ta ninda do khil kala ha kai thima balkha nini umor busur okun kha bangkha ang hijau manggala kha bangkha ekor kaya khuna ka khuna ka raja rak bo raja nuru kha o tabu raja ni unai ni busu na mung pok raja ka bir bikrong piso ni awon nuru kha chung telefon nuru khata bana dako kanu urang kanon urang acha tini nono sabo tamri phai Raja ni bodol phai kanu boba hairong matong khani ni khaw busuk boba hairong matong abo khai to emne khai to tong thogo tong nau se borok logi cholimana hamnai butui tam khai na abo to saiman lang lag bole ঠিক আছে দেখাই yo an busla bo kuri tak bose asal saiman sobutia fulana hambai
sini kotma sumnai no hingke te tipra hasteni joto lokorok no dibo kaham chung mia ni simi mia sini bubagra Kirit Bikram asaiman salno rogoi chung sini tipra mothani YTF ni sin leader songbai chung kisa misa rang puisa khanglaioi sini moma singjora bo sini tipra sarok je chugya rok no chung bongno kombol phano bagoi moma singjora bo kisa kutung khayan hinui chung mobai sini mo tabuk chung mo nukhung bai chung 45 family chung kombol bagoi tongo amoni bising phano sini edisi hapangni to bagoi tongo ga jaga bangmani belai khei kisa tambai hindi sini edisi to asuk phan bo kurei phanoni belai obab ngoi tongo ngai amon bisingo chung wansuka sudu chung edisi hapangno simi nai tongo ngya chung je jamantui chung sin tipra sarno chubo laina hinui chung YTF ni leader rok bai mansugoi rang khalai chung kombol pai iko baglai tonglai jauta phiaba amono sungtai je kubangma chung nugo bad der palai mani aba life thikang kono bad de palai pro bangke baji kotor ko soglayo eba celebration klayo omo hairok le nor tangi khailia nadi baji kotor kotor amti hairok khai rang puisa khibiwe ani wansung mani kha bo hai rang puisa khibiwe amti hairogo baji taji rok to abo to phuti keno paithang sokbeken paithang hajar hajar borongni hajar rangni baji rok sokjago hingga ani wansung khai mono amti hai jaga ro chung rang khoros khaya karui o rang no chung sini tipra saroni jodi kamo thebai ma hagai bongni chugya jorao jodi bongno kicha phano chubai ma hagai kaham ngani ne kha khai chung am hairo khailia chung rang khanglaioi chung am hai ko masing jorao ri kutung rok no baglai jakhata nong mo hangko sinmo hingke khwai hangkor hingke sinmo hingke assembly hingke 26 asrambari ST constituency sin kokon bisingti kubangma omo hai thai jaga tong kun thai dora district emon kubangma tipra hasteo sini sri borok ko oborong Disubaran bagi joto jaga tong norok thangi mai abon bagi te kubuni je norok khai khlai tongnai bodolo no nong bo hai kogrok katang musu paithago paithago ang mono kok kasara musungo nadi joto to asu joto no subai maya haibano nadi chinti brasarok baksa ganang tongo mane tam hinani borok torang tongkhono mane chini tipra sarong no subana jaga o bong rang subaya hingga ang bong no koina musungna tipra hasteni joto chin tipra sa rang puisa ganang rok no bongni rang puisa no hoite kitcha phano borok যদি আজান হইতে খাইকলাইoi চিনি tipra sa je sugya rok no motei sugya jora masing jora rogo amti heri sumrok ri kutung rok baglai ma hagai ang belai khei chana hinai ang wansugo phiaba kongma tongko songdo porong bisingo kaisa sungmo jom ha komal bagmani eba subasu khlaimina bo kaisa political ni kaisa naharmung ni je maili sini je kok sajak manita gobonti tipra sa ni ngoi ang phayuro chin tipra sa rok no kicha micha suba jana hinai hingga baksa to abo tam hinani je sini opposition party rok borok wansungnai abo hinai political malis ni bagen phai hinai borok wansunai kintu political malis joto jaga namani chaya nahna bo kokya jobo ajaga bo te kubangma chung nugo tipra sa kising tipra sejalai mara hoti ta amo hai je baglai mani te subasu khlaimani obo rok khai nung bo hai kinai nai aborok no ang abono sanam sungo nung jodi amo hai samung khaimi ma jodi nung subasu khaimi ba bagoi me hangkai nung at least je bangnai rok no haimeta sadi at least borok no tipra sarang bai samung kaham khagai nei nung borok no encourage khadi borok no kaham kok comments ridi abo hairok khaike belai khe chanai nung khaime ephano je khaine rok no phano nung kaham khai borok no hambai janodi amo hairok khaike belai khe chanai hinai wansugo ang